15 Voće i živežne namirnice Frukt i Imam jagodu Jaj har et Imam kiwi i lubenicu Jag har en kiwi og en melon. Imam Naranču i grejp. Jaj har en apelsin och en Imam jabuku i mango. Jaj har ett äpple en mango. Imam bananu i ananas. Jaj har en banan och en ananas. Pravim voćnu salatu. Jeg lager fruktsalat. Yedem toast. Jeg spiser en toast. smaslacem. Jeg spiser en toast med smør. Yedem toast smaslacem i marmelade. Jeg spiser en toast med smør og syltetøy. Jedem sandvič. Jaj spise red Jedem sendvič s margarinom. Jaj spise red memorgarin. med margarin. Jedem sandvič s margarinom i rajčicom. Jaj spise red smrbrö med margarin o tomat. Trebamo kruha i riže. Vi trenger brød o ris. Trebamo ribu i odreske. Vi trenger fisk o bif. Trebamo pizzu i špagete. Vi trenger pizza o spagetti. Što još trebamo? Va mer trenger vi? Trebamo mrkvu i rajčicu. Vi trenger gulrøtter og tomater til suppen. Hvor er det en matbutikk?